everyone, I'm Mona. Learn Chinese with Mona. Today we study the countries. Okay, first one, follow me read. China, 中国，中国。Pakistan, 巴基斯坦，巴基斯坦。India, 印度，印度。Japan, 日本，日本。America, 美国，美国。Korea, 韩国，韩国。Russia, 俄罗斯，俄罗斯。Australia, 澳大利亚，澳大利亚。Thailand, 泰国，泰国。Canada, 加拿大，加拿大。France, 法国，法国。England, 英国，英国。Germany, 德国，德国。Okay, that's all. Thank you. Goodbye.